So, un als nächstes gehn mer mol zu Woozie. Der hat bestimmt aa widder was zum Tor. So, un der is irgendwo do vorn versteckt. So, do in Chinatown. Wie viel kostet denn eigentlich des Apartment do? Könnt mer gleich nochschauen. 20.000. Gut, des hammer jetzt net dabei. E andermol. Gut, do sin mer bei Woozie widder. As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun. We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination. Hey, what's the big deal? Won't you cruise on outta here, lead 'em to a place quiet and cap they flat asses? No offense. None taken. We find you funny. Look, long as they think Mr. Farley here's in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple. Amazing. Your success will be rewarded, Mr. Johnson. Ach so, wir sollen jetzt ablenken. Fahr raus aufs Land. Jetzt verschwind emol do. So, also wir sollen aufs Land ausfahren. Steige nicht aus dem Lockvogelauto. Hammer im Moment aa gar net vor. Verfolgt uns denn einer? Keiner net. Also bis jetzt noch net. Aber die kemmen noch. Was macht denn der do? So, aufs Land. Wie fahren mer denn am besten aufs Land? So, do hammer vielleicht e bissel angenehmeren Sound her. Ja. Schließlich hammer ja eine eher entspannte Autofahrt vor uns. Was aufs Land? Wo sollen mer denn do hiefahren? Wir fahren ja do um irgendwo. Is do drüben irgendwie e Dorf oder e Städtchen? Ah, okay, der Radar zeigt unten noch. Also sausen mer mol do obi. Do könne mer uns aber e Haus kaufen. So, wir sollen zum Sägewerk. Und wir sind übrigens wieder in Angel Pine. Ach, da hammer's ja schon. Folge den Checkpoints durch die Landschaft. Ach so, wir sollen die. Schießen die auf uns? Zumindest haben se Knarren dabei. Aber zur Not können wir se über den Haufen fahren. Tür beschädigt? Wieso kann ich beschädigt? Und die sind uns auf die Fersen. Und bergauf tun wir uns schon schwer mit dem Jeep. Hey, Moment einmal. Machst du mal halblang da hinten. Pass auf, jetzt müssen wir da rechts auf. Und wo sind die? Da hinten rumpeln se aber. So, es geht wieder ins Gelände. Die Burschen sind immer noch hinter uns. Aber wir haben einen kleinen Vorsprung. Jetzt müssen wir da oben, oder wie? Ja, mitten im Gegenverkehr. Gut, da tun sich die anderen auch schwerer. Ach, die sind schon da, oder wie? Das ist aber schnell gegangen. Hey. Mr. Johnson, it's Guppy. Are you okay? Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ran Fa Li get out all right? Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you. Cool. I'll see you later, man. It's Decoy! Back to Chinatown! Ja, viel Spaß in Chinatown, ihr Idioten. Wir haben unsere 8000 Dollar gekriegt. So, jetzt sind wir schon wieder außerhalb von San Fierro. So, jetzt hat grad die Framerate einen kleinen Einbruch gehabt. Ansonsten läuft das immer sehr stabil bei GTA San Andreas. So, also wir waren bei Woozie, wir waren bei Jizzy. Und jetzt kann man mal zu Zero schauen. Der hat ja auch was zum tor. Den müssen wir ja weiterhin unterstützen im Kleinkrieg gegen Berkeley. Nebenher könnten wir mal irgendwo was essen gehen, weil wir einen kleinen Energieverlust haben. Jetzt verschwind. So, müssen wir nur die Augen aufhalten und beim nächsten Fastfood-Restaurant reinschauen. Vielleicht liegt irgendwas auf dem Weg. You get out much? Oh. Und links seh ich was. Und zwar am Burgershot. Was is denn da los? Fahren die Motorradcops schon in Gruppen rum? Is das normal? So, perfekt eingeparkt. Eine Kamera, nehmen wir mal mit. So, willkommen bei Burgershot. What does Sir desire? So, und heit nehmen wir. Einen Salat nehmen wir heit nicht. Heit nehmen wir den Fleischspeckburger. Please enjoy your meal. Zweimal und klang schon. I enjoyed serving you, sir. Wie wir wissen, zu viel is nicht gut, weil wir sonst fett werden. Und dann können wir nimmer gescheit laufen. Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right? Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country. Nein, wir haben keine Zeit dafür. Not right now. I gotta check into some shit. Ja, ich find die kleine Mission etwas nervig, weil die ständig kommt. My car! Jetzt sag einmal. Passt dem was nicht? Da war mir die Polizei wieder am Hals. Ja, is ja gut. So, wir könnten nebenher mal kurz speichern.